Чӑваш Енре тата Мари Элта пурӑннӑ купсасемпе усламҫӑсем хӑй вӑхӑтӗнче мӗнпе палӑрнӑ? Хуласемпе ялсен промышленноҫ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ, обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑннӑ ҫынсен кун-ҫулӗпе Наци музейӗн курав центрӗнче паллашма пулать. Нумай пулмасть музейра Ефремов купсасене халалланӑ курав ӗҫленӗ. Ҫак ярӑма Наци музейӗнчи пай пуҫлӑхӗ Андрей Зарубин анлӑлатса малалла тӑсас тенӗ. Ҫапла Шупашкарти, Улатӑрти, Козьмодемьянскри музейсене те ырӑ пуҫарӑва явӑҫтарнӑ. Ҫӗрпӳри, Сӗнтӗрвӑрринчи, Куславккари, Етӗрнери, ҫавӑн пекех Мари тӑрӑхӗнчи купсасен кун-ҫулне тӗпчесе курав йӗркеленӗ. Улатӑр музейӗнче кӑсӑклӑ япаласем купса темипе ҫыхӑннӑ япаласем нумай. Ҫавӑнпа та вӗсен вӑл музейран илсе килнӗ япаласенчен кунта ятарласа килсе курма пулать пирӗн пата. Ку вӑл сасӑ ҫыракан машинка тата пичет машинки. Вӗсем питӗ кӑсӑклӑ, вӗсен ҫине пӑхса тӗлӗнмелле те пулать. Курава хатӗрлекенсем купсасен ӑрӑвӗнчи ҫынсене шыраса тупни экспозицие татах та пуянлатма май панӑ. Бочаров усламҫӑн кӗҫӗн мӑнукӗ Людмила Токарева, сӑмахран, несӗлӗсен архивӗнчи чылай сӑнӳкерчӗк, кил таврашӗнче усӑ курнӑ япаласем илсе килнӗ. Тӑванӗсем пирки хӑй мӗн пӗлнине пуҫтарӑннисене те каласа кӑтартрӗ. Пӗртӑван Таланцевсене халалланӑ кӗтес те пур кунта. Чи паха материал – кил библиотекинчи кӗнекесем. Талантсем ӗнтӗ вӗсем пирӗн пата Шупашкарӗнче куҫса килнӗ. Виҫӗ пиччӗшӗ пулнӑ вӗсем, Николай, Михаил тата Зиновий. Етӗрне тӑрӑхӗнче вырнаҫса вӗсем питӗ нумай енлӗ ӗҫленӗ. Шкулсем уҫнӑ вӗсем, сиплев ҫурчӗсем, тӑлӑх ачасене валли ҫуртсем уҫнӑ. Тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ вӗсем промышленность ӗҫӗпе те питӗ анлӑ ӗҫленӗ. Вӗсем хыҫҫӑн пирӗн Етӗрне хулинче нумай ҫуртсем сыхланса юлнӑ. Ҫав ҫуртсенче халӗ те нумай учрежденисем вырнаҫнӑ, халӗ те вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал Зиновий Таланцев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитет. Ҫак пулӑма Етӗрне районӗнче анлӑн паллӑ тӑвӗҫ. Уява унӑн Мускавра пурӑнакан кӗҫӗн мӑнукне те йыхравланӑ. Купсасем пирки аса илсен, чылайӑшӗ вӗсен кун-ҫулӗ суту-илӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннине калӗ. Курава хатӗрленӗ чухне ҫакна та шута илнӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрте пурӑннӑ мещенсем, усламҫӑсем пирки тӗплӗнрех пӗлес текенсене Наци музейӗн курав центрӗнче чӳк уйӑхӗччен кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.